West Karbi Anglong Hamren keparlo Nokterang arong along thang alo avepin pen harlong kiphur angdong pen parudet ajok Nokterang arong arat atum tovar kedam kevang kasiksak. West Karbi Anglong Hamren keparlo Nokterang arong along thang alo avepin pen harlong kiphur pon-e inut Ronjit Timung pu abangphu amethang ale aphan chemathasi ale cho-enlo. Bangso harlong kiphur pen ajok Hamren pen Nokterang arong an kedam atovar non het jongsi bangso atovar ketang ponlang. Sitame non bangso harlong kiphur pen dumper atruck atruck kepachejengdut ajok tovar an sitame hingno-et pen pu ajoksi harlong kiphur pon abang ington ponvek nangji pusi rong arat atum pachini pon. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Thom anta plengple lang kahingno kevak abat non hala kopulo ma laso Amorom Enterprise atum company atum dak la Harlong Quarry along pensi dumper kapachejeng tovar pahingno detlo asap ta nelitum la kaselam kasai oi chot anta kalilang. Anta non dumper nangpachelengdun thu chot, lasi non hetsi hingno thudet khangjang. Lake ningkan ani bang guarantee do seta nelitum ke chiklo jonthom ta avelang. Tovar nangkevak abat non nangpachelengdun thulo lake non lo kahingno pu. Lasi laso aputhak abang ke dak council asor atum ta lapuson aning hang aling nangpacheleng ver rong asor ko-an ne Nokterang arat atum bang tovar kaningri ko-an ne non chersovet nangselam pi pi oi pi ai seta cheleng. Laso tovar mane la Mohori atumsi pulo mane laso tovar le damong pulo. Mohori atumsi. Amen ta chinine neke. Mohori tangte amen ta. Nanglitum labangso gari nangli kevang pen labangso tovar capacity do ma ave nangli chechini ateng pen? La unload pen nangli kevang. Kalang lo, capacity tovar ke kali. Kali di? Pen nangli labangso gari vanglo pulote laso tovar ke henoji pu chini ma nangli kamatha pen? Chini, chini he. Chini henoji di? Pu ke. Tangte nanglitum la ephong kevan pen labangso tovar ko-ansi lasting po nang kachinidam ke? Lasting po mane lapu suli bomlote henodakpo tovar. Henodakpo di? Non nangli keklem bom labangso harlong keponji ke konat kopi a-company along lo? Company mane hala pine la hala pine tovar bonai camp alongsi kevar damlo. Camp along. Company amen chinine. Chinine. Laso harlong konat pen van? La hapu, Hamren. Hapu Lingchigarun na. Damji pulote pu Ambinong hala Kramsa arong pen kachehelat halaso atovar do bonsita hapu damdesi laso atovar hala consumer pen kedam pet atovar pen ta latum dam me. Sita halatum hapu damdesi pu vanglo amat tovar abang ke hingno thailo jo. Lasi neli pen ke lapu-ansi nanglitum aphan thandun thekchotlo.